Néré Beauchemin. Rayon d'octobre. Octobre glorieux sourit à la nature. On dirait que l'été ranime les buissons. Un vent frais que l'odeur des bois fanés sature, sur l'herbe et sur les eaux fait courir ses frissons. Le nuage a semé les horizons moroses de ses flocons d'argent. Sur la marge des prés, les derniers fruits d'automne, aux reflets verts et roses, reluisent à travers les rameaux diaprés. Forêt verte qui passe au ton chaud de l'orange, ruisseau où tremble un ciel pareil au ciel vernal. Monts aux gradins baignés d'une lumière étrange. Quel tableau, quel brillant paysage automnal. À mi-côte là-bas, la ferme ensoleillée, avec son toit pointu festonné de houblon, paraît toute rieuse et comme émerveillée de ses ételeroux et de ses chaumes blonds. Au rayon dont sa vue oblique est éblouie, l'aïeul sur le perron familier vient s'asseoir. D'un regain de chaleur sa chair est réjouie. Dans l'hiver du vieillard, il fait moins froid, moins noir. Calme et doux soupirant vers un lointain automne, il boit la vie avec l'air des champs et des bois. Et cet étincelant renouveau qui l'étonne lui souffle au cœur l'amour des tendres autrefois. De ses pieds délicats, pressant l'escarpolette, un jeune enfant s'enivre au bercement rythmé, semblable en gentillesse à la fleur violette que l'arbuste balance au tiède vent de mai. Près d'un vieux pont de bois, écroulé sur la berge, une troupe enfantine au rire pur et clair guette sur les galets qu'un flot dormant submerge, la sarcelle stridente et preste qui fend l'air. Vers les puits dont la mousse averdit la margelle, les lavandières vont avec les moissonneurs. Sous ce firmament pâle éclate de plus belle le charme printanier des couples ricaneurs. Et tandis que bruit leur babillage tendre, on les voit déroulant la chaîne de métal, des treuils mouillés descendre et monter et descendre, la seille d'où ruisselle une onde de cristal. À peine les faucheurs ont engrangé les gerbes, que déjà les chevaux à l'arrière attelés sillonnent à travers les chardons et les herbes, la friche où juin fera rouler la mer des blés. Fécondité des champs, cette glèbe qui fume, ce riche et fauve humus recèle en ses lambeaux la sève qui nourrit et colore et parfume les éternels trésors des futurs renouveaux. Les labours encadrés de pourpre et d'émeraude estompent le damier des prés aux sans couleur. De sillons en sillons, les bouvreuils en maraude disputent la becquée aux moineaux querelleurs. Et l'homme aiguillonnant, la bête marche et marche, pousse le coutre, il chante et ses refrains plaintifs évoquent l'âge où l'on voyait le patriarche ouvrir le sol sacré des vallons primitifs. Écoutez, c'est le bruit de la joyeuse errée, qui dans le poudroiement d'une lumière d'or, aussi vive au travail que preste à labourer, bat en chantant les blés du riche Messidor. Quel gala, pour décor le chaume qui s'effrange, les ormes, les tilleuls, le jardin, le fruitier, dont la verdure éparse en guirlande la grange, flotte sur les ruisseaux et jonche le sentier. Pour musique le souffle errant des matinées, la chanson du cylindre égrenant les épis, les oiseaux et ces bruits d'abeilles mutinées, que font les gais enfants dans les meules tapis. En haut, sur le gerbier que sa pointe échevèle, la fourche enlève étend l'ondoyant gerbillon. En bas, la paille roule et glisse par javel, et vole avec la balle en léger tourbillon. Sur l'air, les garçons dont le torse se cambre, et les filles leurs sœurs rieuses déliant, l'orge blonde et l'avoine aux fines grappes d'ambre, font un groupe à la fois pittoresque et riant. En ce concert de franche et rustique liesse, la paysanne donne une note d'amour. Parmi ses rudes fronts allées, sa joliesse évoque la fraîcheur matinale du jour. De la batteuse les incessantes saccades ébranlent les massifs entraits du bâtiment. Le grain doré jaillit en superbe cascade. Tous sont fiers des surplus inouïs du froment. Déjà tous les greniers sont pleins, les gens de peine chancellent sous le poids des bissacs au milieu. Des siens le père heureux, à mesure plus pleine, mesure et sert à part la dîme du bon Dieu.
Il va, vient, soupesant la précieuse charge, et tournant vers le ciel son fier visage brun. Le paysan bénit celui dont la main large donne au pieux semeur 30 setiers pour un. Maintenant plus d'azur clair, plus de tiède haleine, plus de concert dans l'arbre aux lueurs du matin. L'œil ne découvre plus les pourpres de la plaine, ni les flocons moelleux du nuage argentin. Les rayons ont pâli, leur clarté fugitive s'éteignent tristement dans les cieux assombris. La campagne a voilé ses riches perspectives. L'orme glacé frissonne et pleure ses débris. Adieu soupir des bois, mélodieuse brise, murmure éolien du feuillage agité. Adieu dernière fleur que le givre a surprise, lambeaux épars du voile étoilé de l'été. Le jour meurt, l'eau s'éplore et la terre agonise. Les oiseaux partent seuls, le roi te les bravant. Froidure et neige reste et son cri s'harmonise avec le sifflement monotone du vent.